Кӱн арығ. Хуюда чазынып, Іҷең Матырның ипчізі Кӱн арығ халтыр. Кӱн арығдаң ікіс оолах тӧрептір. Сибіҷекнең Сибдейек тіп адап салтыр оларны чон. Ӱр бе, ас па ӧсчелер ол ікі пала. Азах пазып, тыығанда оларға Кӱн арығ чааҷах ит пирген. Постхан суған тик парбинча пу палаларнаң. Іҷелері палаларын аңнап ӱдесчетсе, чахығ пирче. Орайларым, амда кічігзер, хара тағның кистіндегі хара чысха кірбеңер, анда чабал аң, ол сірерні тутхылап тазылар. Чарир, чарир, іҷең, тееннер палалар. Андар піс парбаспыс. Пірсінде соодаң кӧк пӱӱрні сӱріс чӧріп, оолахтар хара чысха кір парғаннар. Анда оларға комолай соодаң хара, інек осхас ниме учурап парған. Чоо сорлапча, тӱкӱрче. Ікі чааҷах пір тиңе сыылан, хара інек хая индіре поғыри халған. Кӱн арығ киртпеен палаларның чооғына. Парып кӧрзе, сынап таа, чоон хара кӱрең аба ӧзен тӧзінде, тӱбінде чатча. Аны кирі ипчі усхастырған апсах кізі, тиргізіне паза ат хузырина палғап, тағ чоғар сығарча. Ол Тасхыҷах Матыр полтыр. Тірігзің ме, Тасхыҷах Матыр? — хысхырып сурча Кӱн арығ. Тірігбін, негаҷаң, Кӱн арығ, — тіпче анзы. Пирік тас хылда хорым хаяда чазын халғабыс іҷем ӱреккеннең. Ам пулар пизӧлең чуртапчалар. Кӱн арығ ам пілче: палалары ир ӧс парғаннар. Пірсінде оларға тӱзін чоохтапча. Палаларым, Моол хан пісті піл салтыр. Таңда иртен пісер хара хусхун учух килер. Ол Моол ханының харағҷызы полар, аның тумзығын ӱзе атып салыңар. Анда хусхун ниме кӧргенін чоохтап полбас. Хайди даа полза, Моол хан пісер чааның оолғын ызар, — тіп чоохтапча Кӱн арығ. Сірер аның чааҷыларын соонаң пасти аттарзар. Анда ол пір ниме хабынмас, позын аны тіріге тударға кирек, пір ниме айанмаңар. Андағ чахығ пирген Сибіҷекнең Сибдейекке хыйға Кӱн арығ. Ікі харындас иртен турзалар, хуу кӧзееде кӱрең хусхун одырча. Пір ӱннең сыылы тӱскен ікі суған, хусхунның тумзығы андох тӱс халған. Ас па, ӱр бе полған, тасхыл пастарына хара пулуттар одырғылабысхан. Кӱнні піліс тоозын пӱргеп сыххан. Че хара пулут нимес, Моол ханының оолғы чаанаң килче, Сибіҷекнең Сибдейекті тіріге тударға итче. Пис тағ пӧзиинде пис кізі турған. Моол чааҷыларын соонаң пасти ат сыхханнар. Суғаннар Моол ханының оолғының ӱстӱнҷе парып, адының соонда чир хыртызын чара сап турғанда, Моол ханының оолғы соонзар хайбаңны тӱзіп кӧрзе, чааҷылары хойығ тулоо чіли хасты ысча. Хаха парған Моол ханының оолғы адын айландыра тартып, хамҷы сапхан. Пістің пизӧлеңнің аразында чалаң Тасхыҷах Матыр ла полған. Ол сӱріскен Моол ханының оолғының соонаң. Чит полбады Моол ханының оолғына. Аар даа полбин, адын ат салғам. Позы хойығ чысха кірібіскен. Киртінминчелер абаларына ікі харындас, ікі ара. Чоным ыырҷызы, минің ыырҷым, — тіпче Тасхы Матыр. Хыйға Кӱн арығ сарысха араласча, оолларына чӧп пирче. Сынны пілерге итсе, ат сӧӧгін кӧрбеҷеңмізе? Ол чӧпті алған ікі харындас. Кӧр килгеннер Моол ханының оолғының адының сӧӧгін. Абалары сынны чоохтаптыр. Пу чиин соонда Моол чирінең кӧп чон тизіп айланған. Тайғаҷа, суғ чолынҷа, тасхылҷа, чазыларҷа чон тӧреен чирі-сууна субалысчатчаң. Кӱнӧрте кӱн алтын сағылызынаң чарыпча, тиксі чир ӧрінче. Хараа ай позының сарғымсых чарин чазылар ӱстӱнҷе чайча. Ӱҷең матырның чиит омазы хатап-хатап чонзар кӧрчеткен чіли пілдірче.